Hello, comment khagari sabong kha nung comment khakem kayo na khamnai Ang sino sa kang kuya ठीक है सारा जा nung comment khakem kayo hamnai kicha comment khagari nè sabong dong ka kicha comment khagari ôi trời mẹ này phải hay cái yong ibu kan jatuh kan nak kan ibu kan boy pita kalau sini jelas sudah ibu kan jamin si lagi nak tuh sana Hamari Faika, hello guys, hello Hamari. Bel-bela hambai, Hamari dengan LB Open bagai, engkai lam suka, engkai karen kerin bagai, karen mana padat ani barin, sini nok barin dan ni karen berhal jak do om bagai, narona mukhang rupani maya, engkai tabuk tam rokai tongkia sagare Hamari. hello guys Arata nungja. Bel-bela hambai ane LB Open bagai, engkai nung tabuk tam rokai tongkia sagare Hamari. Comment khagari kicha tam rokai tongkia sagare. Hamari tam rokai tongkia sagare kono di kono. Hai na tonggo rokoi no. hello guys subscribe Di farata amuro mai cha sagare. Tawa ang basule na hai na tongmani kicha. Di farata amuro mai cha sagare hamare. Chung alo baza bai alo baza bai. Chung di farata singo narono live sagaya chung duna sam tumni thangoi nai. Chung kaisa borok bo kaisa borok gari accident ongo hinai borok bo chung haike donation thumui tongo hingke ba borok thumsi tong hine chung thumdia chung phaika chung tai roibar se donation thumnai hin tongo chung hokotisa bazar budbar tini budbar bazar tini thanglai mani bisalo ke chung thanglai mani donation thumni bagoi bebitit karan bagoi hingke tai kaisa borok bo gari accident ongnai rok borok bo donation thumui tongo hingke chung boya bok boya ongnai omni bagoi borokno norok borok thumsi tong hine chung thumdia chung phaika hingke chungkai roibar mono bazar se donation thumnai sinai.
Kaya mahakino kisa hamari logiri tongari bela bela hambai hamari nangana logiri mane bagai kai tabuk sarini ke tabuk khonni ke tamuru songa sagare hamari tabuk khonni ke tamuru songa sagare norong no mukhang phurumaya to hang kisa karan bajogai kana tongari kisang karan nok samgar kisa tongari kisa giri tongari khonni ke sungya ko kisa logiri tongari kayang tabuk kisa logiri tongari kisa logiri tongari gai norong no bela bela hamai marago norong ane elbe fan bagai khonni sungya ko insaka gai chinobo tabuk se mami soin tongo mangbo maise yakho gai comment khaibagari tai saba tong kisa comment khaibari ane LBO jotono lamsugo gai norong bai kogro masaya balok khang keba kok sane phaimani gai tai saba tong kisa comment khaikang gai onai khamnai tai saba tong kisa comment khaibari tamo mui songka si nogo tami song muisingko sinogo sinogo mui sungyo gai maisimi sungja gai mui sungyo ta mui songno siya ko mui bo ta mui rok songno sido naijia ko ni mul bising ro jado bela bela hambai norok ano asake logiri mane bagoi hinsaka hamari hamari nungano log mane bagai nono bela bela hamai marawa nung asake ano logiri tong mane bagai gai tai saba tong kisa komero khaibedi dormen phaika dormen nayok phaika nayok phaika nayok ta makhai tong kia sagre nayok ka hamda tong kia sagre nayok maida chakha sagre norok bai kok tongo horo ang tamo kok tong sagre kisa nayok tamo kok sagare nayok horo kol khaidin nayok kok tong kangke tamo kok rok bangkha dol nayok nungke maida chakha kia sagare dol nayok dol nayok nungke maida chakha sagare kisa tamoro khai tong kia sagare dol nayok nungke mai rok di chakha tabuk tamoro khai tong kia sagare Jaya ko insaka tabuk tamro khai tong sa dol nayok sare kaham darai sare kaham munai bisal nonobo sare kaham munai bisal nonobo dol nayok ta miro songa sare sare kaham munai bisal nonobo bye dol nung tabuk se phayo tam bagai thanan naikha sagare kisa dol tam bagai thanan naikha tabuk se phayo ase dakti thanan naikha dol nayok ba tiasa che khayo hingke ba bijita jaga ba dol nayok ase dakti thanan naikha tabuk se phayo tabuk ase dakti thanan naikha dol nayok Keboni lai phaina musugya ang dol
Tamani bagai asuk faina musuya bado. Sagari ta tamani bagai faina musuya. Tamani bagai faina musuya sagari ta. Tamani bagai sa nayong saga. Oh, nama blog lo deh. Tani research ka. Tunggu, nama scroll lepas sama tadi. Bolo. Nata lai khe tu sana nai. Kisa tongbai kali do. Kisa call khainan. Sana kisa kom na khabe gana yang kisa kom na khabe gana yang kisa net slow in thaka do call rok phaimani bagai. Kisa nakadiya na. Kisa nakadi. Jora khal thangwi kya. Net men bagai. Comment khaibe gadi kisa comment khaigadi. Dol da thain peka dol domain nayok da thain peka dol. Kisa tongkhai comment khaide. Kaham de kaham ke nugya. Net nugya in saka. Ani yang kisa net busulu khaina. Hamane nung ani kisa nakar bai do ani yang call phaimani bagai. Asuk ta lori sili phone. Gai kisa nakar do ani yang kisa phone phaimani bagai non narongni. Komerok porimaya in tongo gai kisa nakar bai di. Kisa nakar bai di. Bui call khai tongka babu no se tongka call khayo inge kisa bang phone receive khai ma tongka abni bagai net slow in thanga. Hamari nungka hamna tong kya sagade. Tai sab tong comment khaigade ki da sujit phaika hello sanja kahamini light on hambai da sujit nung ane LB phayan bagai nona belai hambai maro da sujit belai hambai da sujit tabok tamar khai tong kya sagade da sujit ani LB lamsogo da sujit no kaham no hinse kaham ri tini hamari no khai ta khoroni ta muro songa sagade hamari ta muro songa ta bo khoroni ke sampili dema saka sampili dema balok hai sampili dema nung tabok tamro khai tong kya sagade sampili kai nini para rok borok kya sagade do sampili nung tini se ani LBO pole ongkhana sampili gai nung tabok tamro khai tong kai nini para rok kisa sagade sampili ang tabok nini lai tong ko jaga da sujit bela hambai da sujit nung ani LB nai tong mani bagai nung ani LBO phai manjak mani bagai nono bela hambai full copy full copy mana full copy songnai ta full copy songnai jaga moi rok kisa toni do hamari moi rok kisa tondi full copy rok no thogo muile da sujit ta moi rok songka sagade da sujit ta moi rok songka da sujit ta moi rok songka sagade da sujit tabok
Tony nai mui nini banta ha ni misaka Tony mui kisa ma tonai ang maisana naikangke laphayano to ang maisana naikangke mui laphayano hamari da sujit ke bor thangka so da sujit ke bor thangka common ro khaidia da sujit au narok go hinjaka au nung narok yang ke sabo narok nai ba hai diba nung mui narok ya kai sabo narok nai ba mini tini bisal bai biang donation khailai kha mini hokoti sa bazaro donation khaini thangmani gai tai kaisa je gari accident ongnai rok borok donation khai tongo hingke ba chung khaidia ta angkai borok bokhayo chung bokhayo hingkai obo kaisa chung boya bok boyong nai omne bagai borok no khaisi tong hini chung khaidia chung phaikha chung tai roi barok khaisi na hin tongkha borok bo donation khai tongo hingke ba hingkai je gari accident ongnai rok borok bo donation khai tongo hokoti sa bazaro hingkai chung bo khainani hin thangmani hingkai borok khaisi tong hini chung khaidia ta da sujit hingkai tini hingke bisal nogo thangka dong da sujit tini hingke bisal nogo thangka miya hingkai masil bazar khaijak do miya hingkai masil bazaro noro ani bolok video nungoi mankhana noro ani bolok video nungoi mankhana miya go hingkai masil bazaro donation khaijak hingkai tini hokoti sa khaini mani tini khai mandiya tini hingkai norok sabo mane chung norok no joto no makoyo norok jodio chungno logi rina muchukha hingke donation thuntani norok logi rina muchukha hingke kisa phaidi kisa chungno logi ri phaibaidi je naitok nairok chung roibaro chung tai roibar mono chung donation thumnai hingkai norok jodio logi rina muchukha hingke subona muchukha hingke phaidi kisa cho phaidi chungno chung roibar mono bazaro donation thumlainai bisalo khe da sujit ke ta mirok songkha sagari da sujit da sujit ta mirok songkha sagari ni no khai mini ang bo sandeo hingkai logi roi mano sinsaka au roibaro chung mono koklainai ta mono hello mini kaham datong bondo ang kaham no hello dema bondo ang kaham no hello mini kaham da dema bondo nungke kaham datong kia sade hingkai rikha do light don fight hambai dema bondo hambai bela hambai hingkai tabok tamrok khai tong kia sagari sorry do kisa biji ongoi thangka kokoroi oboto jotoni biji tongnai hingkai chung jesuk tongmasak to asuk to meya bole joton to biji tong bole hingkai gam no angle hinsaka hingkai takta rok khai tong sagadi debanma mui hinsaka da sujit dema nung kaham datong kia sagadi tai hamari hingke boro thangka sa hamari boro thangkau
comment khai gari kisa da sujir koita rok mai chana sagari da sujir ta khai janai ang bahai leui se tongo hinsago tong bele hinsago mano comment rok khai dita hamari comment rok khai dita norok chubo mani bagui norok no bela bela hambai maro norok asake norok ano chubo mani bagui nang bo asuk jora phaio hingke obono norok no jotono hambai maro bela bela ke hambai maro bukaba hambai maro norok chubaya hingke ang amo haike bo asuk phano sopai among norok sopai no asuk phano sopai hingke omo haike no norok kisa logiri tongdi norok no bukaba hambai maro no asuke ano logiri mani bagui hingke chung waisa phano chung hamari good evening hinsaka hamari good evening hinsaka eke hingke waisa phano chung LB rok ma khaio hingke chung LB rok khai hingke bo sini layao thango kok rok masaya ongo hingke chung waisa phano chung LB rok khai nango au eke nono bo hinsaka hamari hingke norok kisa ani video rok kisa naibari do hingke do ang sagano hingke tini video upload khairi mani hingke subs hingke 5000 tongo do hingke nainai kwrui wngoi tongkha views bari wngoi tongkha hingke norok kisa ani video kisa naibadi tini ang video upload khaimani kisa norok kisa naibadi miyago chung donation khaimani kisa norok ani video kisa naibadi Hamari are you okay? Da suje jaka mini ang sandeo jora mankai logi runai donation khaitani phai do hingke da suje roibara nung somai mangkha hingke phai da suje hingke roibara hingke nung somai mangkha hingke phai do da suje bela bela hambai nung ba hamari se bele jaga pa hamari se bele jaga mona bisa yo eke jaga bulun nai paidi jotoni nanai bulu nai paidi LB paini hingkai bulu nanai LB khai pai hingkai bulu nanai jotoni hingke ang no bele bisal jaka hello hinjaka hello JB Production bela bela hambai JB Production nungan LB fan bagoi JB Production nung taro khai tong kesa gari sabo tong ba hinjaka hamari tongo hingkai tai muna bisal tongo tai tongo ekerok tongo da suji tongo nungke ang tamo khainai sa tabuk kia sapori gui payo tabuk kia sapori gui payo hinsaka
tamokhai na tongsa nungba tamokhai na tongsa nungba hingga hamari tamokhai na tongsa hingga hamari ang bai kisa kurui ba di pilis ano bo kisa saput bai tahun bagai SMS tila khaika tamokhai na tongsa nungba saka tai sau tong kisa komera khaikeng ke onek khamnai ano kisa sapur khaibai di darate baisong kisa sapur khaidi bong Bodia osto porhan hai tindoro comment khaibe gedi kisa noro kisa logiri tongari ama hakene kisa logiri tongbagiri comment khaigedi kisa comment khaigedi sabo tong kisa comment khaikeng ke hamnai comment khaibe gedi sini para gose ang borongni saput nanggo jaga da suje jaga mini ang donation khai puro jora mankhai mini ang donation khai puro jora mankhai phainai manya phano rang kisa sukan subanai manya phano hinjaka kok hambai da suje bela bela hambai Horendora nok sakada Horendora hai Horendora dara Horendora no hai ang tabuk nis ang borong ni sapun nanggo jaga sini para gosen jaga dara bisalen jaga bisal no thangga phunta lore sidi jaga phai di chung kisa sapur khai phun lore yakiton ka phai di chung kisa sapur khai phai di daran jaga kisa tai sabo kisa chung no logiri na muchu kisa phai bari do chung kisa donation phumnan bagoi kisa logio borok nain tongkha hingke norok sabo donation phumtani logiri nai kisa phai di kisa chung no logiri phai di chung taibo logio buri rok bo nango hingke norok kisa je logiri na muchoi tongnai muchugoi tongkha hingke kisa chung no logiri mano logiri phai di chung no jaga obono norok kisa buri rok kisa norok kisa chung no logiri mangkha hingke hamnai chung kisa logio buri rok bo kisa logio nango hingkai oboni bagoi kisa norok kisa logiri phaikhe hingke hamnai chung donation thumna bagoi chung taibo chung muno bazar o chung donation thumna bagoi akhonai roibar hingke norok kisa muchukha hingke kisa chung no logiri phai mano.
At faika hi dara hello munai bela hambai at nono lamsugo an elbe phenbagoi at sabo tong kisa comment khaidi kok sana bagoi jaga bela hambai at nung an elbe phenbagai lamsugo engkai norok sungno je logi rina musui tongkhangke logi rifeimano engkai chung roibar bazaro chung mono bazaro roibaro chung donation thungni bagai akolnai bisal phainai engkai chungno norok logirini hingke logiri mano takse samung paikha munai ar nung mana nini tamo samung tabuk pai kia sagadi tamo samung khai kia sagadi at bela hambai norok bai kisa kok sana bagoi comment khaidi jaga ar munai nung tabuk tamo samung khai paika kia sagadi nung asok ke nung busy to tanya ano logri pheman bagai nono bela hambai dara mini ano kia sapur khai bai di noi sahadi ar munai nona ang bolo riri khado ar munai nona ang bolo riri kha angke JB production kisa subscribe di pungdo ar munai nung kisa JB production kisa subscribe di nona ang bolo riri kha ar dara ano kisa sapur khai bai di darata mosa ar munai o JB production kisa subscribe di pungdo ar munai nona bolo riri kha bono o JB production kisa subscribe di pung tai sabo tong kisa comment khai ko na khnai link ro hodi dara link ro khnai ado munai link ro khana nangya o sakao tongo obole nini sakao JB production bono o channel o click khai kai nung subscribe khai manai o JB production nini sakao tongo bono click bini channel o click khai subscribe di kai nung subscribe manai tai sabo tong kisa comment khai gari comment khai kai ona khamnai norok kisa comment khai bai gari sabo tong kisa comment khai gari kisa comment khai di tai sabo tong kisa comment khai bai di Anirudh Thapa Biplab Dev Mundabat Anirudh Thapa Biplab Dev Mundabat Biplab Dev Mundabat
Manik Saha Jindabad. Bipalodev Mundabad. Bipalodev Mundabad. Manik Saha. Manik Saha Jindabad. Onis Rob Thapa. Joy Tripura. Tai sao tong kisa comment kaya di. Borok sikori kaya tai sao tong comment kaya di. Tai sao tong kisa comment kaya di. Noro comment kaya kaya unek hamnai. आप त्रिपुरा के कौन सी जगह से हो? मोनोगाट डिस्ट्रिक्ट। मोनोगाट डिस्ट्रिक्ट। बेद चंद्र हिंसाका बेद चंद्र। ओय हिंसाका। ओय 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 चांदिक। ओय चांदिक सादी। ओय दारा तामनि खाय तong। ओय दारा तामो खाय तong। मुनाय टी टारगां हाय tongo. Engkai bela hambai munai ti target nona suka hambai maro nung kisa ni bolog video kisa comment khairi gadi engkai ang nono subscribe nani o channel bai kisa ni bolog video comment khaidi ang nono subscribe ni hinai ang nini bolog rujogo ta maya ti target official nung tabuk tam khai tong ke sagadi oi chande nuk tak ta khai tong maidi chakha munai ti target nuk tabuk tam khai tong ke sagadi munai ti target nung tabuk tam khai tong ke sagadi kisan noro comment khai ke hamnai noro ni comment phaya dong kisa comment khai ke hamnai dara ang kiribo dara ang kiribo ti target official no report khai ke kiribo media bai che comment khai ke dara ang ke kiribo ti target official no report khai ke kiribo
media by se comment khaike dara tamano kirinani munai tamano kirinani tai sabo tong comment khaike ona khamnai kisa comment khaibedi kisa comment khaike ona khamnai comment kisa khaibegedi noro comment khaike ona khamnai ogono kisa comment khaidi noroni comment phaya dongha noro comment khaike ona khamnai je nai tongkha hingke kisa comment khaibedi kisa ni ang net bo sulong tongkha kisa comment khaide nongni comment phaya dongkha comment kusakha kisa comment phaya dongkha jara koita jora live video painai tai kisa asok tai bisi tongla borok kwrwi hingke muthangna borok tongkha hingke tongnai amo haita borok phainai kwrwi hingke muthangna borok tongkha hingke tongnai amo haita munai ti target tabuk de nini samung pai tini nogota morok songkha kia sagade ti target munai nono bela bela hambai maro nunga soke ano nini samung rok tonglo dei nunga soke ano logiri mana bagoi no bela bela hambai maro munai no mai desa kha dara jaga munai ang maise ko tabuk kaisi nogo maimi songo munai munai ti target nungke mai desa ka sagade tabuk tamro kai tongke sare sanja kaham bela bela hambai munai umi nono bo sanja kaham ani LBL amsugo munai umi bela bela hambai laidon hambai nung laidi mana bagai bela bela hambai nung ani LBL phainu bagai bela bela hambai chakha dara hinchaka munai tambu mai chakha ti target tambu rok mai chakha sagade munai umi ke tamrok mai chakha sagade mai chakha sagade munai umi kai ramoi jomatia saka ramoi jomatia saka hello ramoi nonobo ani LBL amsugo chaka ani LBL amsugo ramoi dema nung ani LBL amsugo ramoi jomatia ani LBL amsugo kai nung tabuk tamro kai tong nini pararo kia sagade nini sinamung kia sagade ramoi munai umi ke mairok di chakha kia sagade munai umi ke mai chakha kia sagade mangso bai dara hinchaka anglai maise ko ani da ramoi jomatia no sungo ke nini parabor kia sagade ramoi jomatia ni parabor kia sadi hi saya khon chaka kai nini para khabar kia sagade do ramoi kai nini para bor kia sagade ramoi kai umi ke bor thangka umi munai ke ta murok mai chakha sagade kisa comment khaigari
umi ke tamurok maisa umi seleya saliya hanjaka kokoroi ramoi hingkai tabok tamrok khai tongkhe sagari ramoi tabok tamrok khai tongkhe sagari morning 9:30 am video upload khainai dara obono maso hingkai nini channel o ang ongo nini channel ang subscribe himani mane nini channel ongo thata man nini channel no ang mung search khaimani phayata hingkai obono nung ano kisa comment khaikhe ang no subscribe mangkhamung hingkai tabuk nini hai khe mung search khaikhe buini si phaio omoni bagui ano nakadi nini channel no ang subscribe naimani subscribe ani tongkha hingkai nung kisa ani video comment khai rikhe chanai ang no subscribe nani bagui thunai ni bai tongo thunai ni bai tongo hinjaka morning 9:30 am video upload khainai dara hinjaka obono ang nini video nainani kisa nung ano comment khai rita munai ti target hello ramoi nungkhe tamoni bagui ani hello ramoi jamatia nungkhe tamoni bagui sms dila khaikha kisa comment rok khaidi obo mistake phono kuno khaina koroi ramoi sorry chalia sms khaimani kokoroi ramoi kokoroi obo to kisa misa mistake onglai no jojok kaiping oi mini mai doi chakha seko taksi sinogo mai rok songo jojoi kaiping nungkai mai doi chakha sagadi kya oi mini mai doi chakha hinjaka hingkai nungkai mai doi chakha sagadi jojo kaiping nungkai mai doi chakha sagadi hingkai nini parok borok kya sagadi an munai saka dara tamo bai mai chanai dara si nogo ta mui songkha sido an munai ta mui rok songkha mui rok sinai jeyako mui nai jeyako ta mui songkha jojo kaiping ta khai tong nungkai phaiang tongkha kisa comment khaibai gari comment muthajai tongkha khaikhe kahamnai ama bai se pal tong dara ama bai se pal tong dara hinjaka chayakho ang hinjaka ta mui rok songkha nina khai jojo kaiping ni rok ta mui rok songkha jojo kaiping nung ta mui rok songkha sagadi hingkai nini para rok kya borok kya sagadi ang para mung rok maya tongkha dara na kisa network solo tongkha ni yang do kisa network solo kisa nakadi ang nini totoi se ang nini totoi se hinjaka.
Ani to titi to mane engke ang mane photo rok bo nungya ba amone baga sini ang dong hapele. Ani to titi to mane ang bu photo rok nungya ba mane sini ang dong hapele amone baga suk mane pele. Oi. Dara nung Christian de monai ang Hindu se do. Monai ang Hindu se Jonandon ba tabuk se sio gai to Jonandon nung te bor sagadi kia nung bai ba kok masya duka ni number kia ro gadi gai to Jonandon gai nung tak boro kia sagadi gai ni number kia ro gadi ni number makai hamnai gai non nung bai onek nungya duka gai kokro masya duka gai ni number makai gai hamnai gai nung tak boro tong kia sagadi gai nung tak boro tong kia sagadi to nung tak boro tong kia sagadi gai nung tak boja ka tong kia sagadi no nungya duka ni number bu koroi gai nung tak boro tong kia sagadi ang Bangalore insaga ang Bangalore gai ni number ro gadi to gai nung bai kokrok salai mano ni number kia ro gadi to Jonandon dara nung mosom kok de man dara maya malsom munai ade mang malsom kok maya do munai nung mangkhang ge kisa malsom kok bai kisa komaro khai dita mangkhang ge to Jonandon kai ang to Jonandon kai ni number ro gadi to Jonandon nung bai kokro salai mano ni number kia ro gadi to to Jonandon kai ni number kia ro gadi kai nung phungana number la gadi kai nung bai jung kokro salai mano kai je jung je gina phogo nunglai mani kai tabu to nunglai ya indokha ba dukha nungya dukha abone bagai nung phung number ro khang kai hamnai kai ane phung nung number la khang kai hamnai nung ke sa comment ri pare khai gadi nata kisa net flow ngoi tongkha to Jonandon kai nung tongkhang kai comment khai gadi ni number phung ro gadi kai ane number phung la gadi nung ke sa comment khai gadi to Jonandon nung tongkhang kai kia comment khai gadi nung nai tongkhang kai comment khai gadi kia ni number phung ro gadi kai ane number phung la gadi bele number holjak boro number maya bele number phaijaya bele number maya ko bele nung boro number hol to Jonandon nung boro number hol salai buko number maya bele ni number abele number holjak hinja number kori bele number phaijaya bele malsam kok bai mai de chakha bono no ta malsam kok bai mahaida mai de chakha anja mai se ko to munai mu ang mai se ko to Jonandon buko ni number phayo ko bele ni number maya ko bele nge bele hambai to Jonandon buko ni number phayo ko bele dara ta khai aini tongo munai bisa lain tongo kia live kene mani mai se ko
present de majaga oi dara oi present munai present munai bela bela hamba ani elbio phaimar bagoi ani elbio phaimar bagoi present munai bela bela hambai Engkai on hisaka umi tamakai tabonu munai umi nung tabuk tamakai tong hino da mini no nai tongo hisaka bela bela hambai munai umi nung nai tong mana bagai nung khai hisaka totai jon don nung khai ta number sen khai ai dong lang totai jon don nung ni number no ang ba nang dong kha nung ki sa komen nung ke sa number sen khai ka hamnai totai jon don ano khai naya de hisaka totai jon don nung tong khang kai comment khai gari totai jon don nung ko tong khang kai comment khai gari nung khai hisaka Engkai nai tongo jotono hisaka nai tongo jotono hisaka umi munai mai de chagui phekya umi munai munai bisal saka ano nayanung hisaka ano nayanung hisaka munai bisal kaham de umi hisaka saya ko ang hisaka kaham da tong hino munai umi kaham da tong hin sunggo no nai tong go bele hisaka kaham no hisaka umi munai dara YouTube ni join button dekhai dara YouTube ni join button dekhai dara hisaka khayo join button khayo umi saka ani number check umi saka ani MB ani MB sino umi saka ani MB se kom tini jaga ani MB se kom tini jaga monai mi nini MB paina nai tong khau mi nung MB kuritutui ano logri mana bagoi nono bela bela hambai monai mi ta mamui songka da mini mui songka sido munai ta mui song সবাই সঙ্গ সবাই সঙ্গ দ মুনাই মি সবাই সঙ্গ অঙ্কাই নরকাই কসাই দাহিন কসাই সঙ্গ অঙ্কাই আট মুনাই সাকা 5-9 জন খাইকে তাম নকনাই দ্বারা মানে আট মুনাই মানে ফাই উনো 60 জন খাইকে তাম নকনাই দ্বারা মুনাই অব অঙ্কে নিনি হামজামুংতা মুনাই আট নিনি হামজামুংতা মুনাই আট অঙ্কাই অব nung phai uno side jon khai ke uno side
join unu sai join khaike tamo nungnai darai mane omo nung nini hamjamung ta nung omo khaike ke nung boi video nungya sini nung puila nungnai ta at munai ar munai nungo unu sai join khaike ke nung boi video nungya sini nung puila nung sukang nungnai ta ngai omo nini hamjamung ta munai at nung nini hamjamung tongkhangke nung unu sai join khai mano munai hamjang munai at maida jaka nung nini para borosa ang maisa yakodo joyos joy joyona joyot joyona joyosna joyosna dema ang maisa yako engkai ani para hingke dola distri duma sarado dola distri duma sa ani para hingke joyosna ani para hingke duma sarado ta khai nai dara hinjaka umi saka hinjaka bisal saka umi norong ni para phayo hinjaka mune hamjam saka hello guys hello check hello bela bela hambai mune hamjak mane lb phaimon bagoi lain chaha phaikya sarai kaham ta khuk mai chakhade sarai kaham nanobo ang mai kho hamjama saka bai bahai tongbai kaham tongo mune hamjama umi saka on jaga hamjama saka tamo khulai tongsa dara hamjama munai saka tamo khulai tongsa dara jaga haina tongo mune hamjama nungane lb phaina baga bela bela hambai mune hamjama nung tabuk tamo khai tongke saka de kaham tongke saka mune hamjama hingke ar munai saka ongko dara haina ta munai ar mane omo hingke nini hamjamung ta nung unu sai omo join khaike hingke nung puila video nungnai ta nung bui nungya sini nung puila nung sukang nungnai ta video hingkai nini hamjamung ta mo nung hamjamung tongkhangke nung omo unu sai omo join khai mano munai at nini bukha kaham hingkai ba lai don hinsaka muna hamjangma bela bela hambai muna hamjangma hingkai janai nungbai pandarokle ongya khode dara munai hamjangma pandara ongya kho pandara ongnani onek tongkho munai hamjama saka ang tini no samungo phayo dara mai ta murok mai chaka sari munai hamjangma nungya balok suka munai hamjangma ta murok mai chaka sari ar munai saka dara join button khaike bo busuk subscribe nang dara dara join button khaike busuk subscribe nang dara dara join button khaike busuk nang dara mane mane ar munai mane oma haike ane haike join button khainan bagoda ane haike join button khainani hingke kisa nung monetize khainan nangnai do monetize khaikangke join button ongnai do muna hamjama saka tabo hingke taka jola phaijak hinjaka muise songui tongkho dara mairok cheyako ta mui songka muna hamjama ta muirok songka sakade hello umi ke borok thangka umi munai ke borok thangka comment khaikade tamarok khai tong hingkai laim chaha nungke tabok tamarok khai tong mairok te chakha laim chaha kisa comment khaikadi nini comment phaiyain tongkha laim chaha narok comment phaiyain tongkha kisa comment khaibai gadi comment khaikadi tai sab tong kisa comment khaikadi
muna hamjama saka tini phaimani din ba mangso kisa chalai sinai hinui tonglai khata dara hinchako chaladi munai nini le tamo muirok songkasa sino kosai songo tai sabo tongkho kisa comment khaikha hingkhe onek hamnai kisa comment khaibagadi tai sabo tongkho kisa comment khaigadi. Biat biat thangbai kha sa dolog biang thangbai ka sa dolog hinchaka kisa comment khaibagadi biang thangbai ka noro comment khaigha hingkhe onek hamnai borok thangbai ka kisa comment khaibagadi. Ar muna saka good night dara do customer call khai ka kok pai kok phaikhe ta phainai kok paikhe tai phainai bela bela hambai muna ar bela bela hambai nungaso ke ano support khaimani bagwi bela bela hambai muna ar hingkai nungaso ke ano logiri kha nungaso ke subo kha muna ar hingkai nini somai rok tongkha hingkai ano ang LB rok mwthakya hingkai nung taisa phaikhe ta munai bela bela hambai good night norbo munai ar logiri bai gara din dara no angle tabo kisa busy se busy o se ko hinchaka laim chaha saka laim chaha ape tu saka nungle burui laha de tahu angle burui laya ho tahu nungkhe laha de saha de laim chaha hingkai mairok di chaha saha de laim chaha nini parale borok kisa saha di do. Laha hinchako laim chaha nini parale borok kisa saha di nini para saka hingkhe kisa hamnai laim chaha nini para kisa saha di nini para borok wngkha kisa saha di. Nung ano logiri mani bagwi nono bela bela hambai maro laim chaha laim chaha nini para borok kisa saha de nini para ba borok phi kisa saka hingkhe hampinai laim chaha kisa nini para rok sapikha hingkhe hamnai. Hello laim chaha nung tongkha hingkhe comment khaiya de nini para borok kisa sapikha de.